thianghlim a lian ngan bik Bawipa. Sang bik hmun ah, sang bik hmun ah kan in cawisang. Maw Bawipa, nangmah ban um lo. Lawmnak bia kan chim. Nazareth khua Jesuh min thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Dihlak kan ṭhu hna lai. Hallelujah! A hmasa bik ah a nungmi kan Pathian a min thiang thangṭhat in um ko seh. Tuni a thawh ṭhan ni, ni ceu dawh zongah lamhla lam nei in amah thangṭhat dingah a rami fanu fapa nan dihlak hika EAG Khrihfabu nih nan kut kin in tlaih hna. Nan nan biakinn nan rak rat hnawhmi kan Pathian nih nanmah le nan herh ning cio in a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuni caan ah nangmah le keimah he mi van ṭha tuk kan si. Pathian tampi an um sinatein a nung i a ṭhawng i amah bantuk a um lomi a nungmi Pathian a ṭhawngmi Pathian a bia khomi kan si caah nangmah le keimah tuni caan ah mi van ṭha tuk kan si. Kan nun chung ca lawngah khan kan biakmi Pathian nih ṭawan a kan la lo. Kan thih hnu pinleipi tiang in zungzal nunnak hnga ding caah khan anih nih cun ṭawan a kan lakpiak i a kan tuahpiak dih. Cu kan Pathian nih sunparnak vialte co dih ko seh. Tuni kan pumh hruaitu dingah Baibal ca pakhat ka vung rel ta lai. Salm 100 relnak 5. Bawipa cu a ṭha, a fekmi a dawtnak cu zungzal in a hmun. Zumh awk tlak a si, a sinak cu chan vialte tiang in a hmun. Cathiang kan relmi kan dihlak caah kan Pathian thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Cu a ngan tuk i a ṭhawng tukmi Pathian cu kan dihlak tein sunparnak kan pe ta hna lai. Thangṭhat ding a tlak i biak ding a tlak, cawisan ding a tlakmi Pathian a si bantukin tuni caan ah kan thinlung put le kan rak rat ning kha aa dang cio lai. Sinatein kan thinlung dihlak le kan thinlung thlehbauh ning tein Pathian sinah khan sunparnak pe hna usih. Tuni caan ah ṭamṭawnmi hna nih luatnak kan hmuh i zalen lomi hna nih zalennak kan hmuhnak hnga ding caah cu a ṭhawng i a nganmi Pathian cu sunparnak pe hna usih. Kan Pathian cu ka ti lai a ṭha a ṭha tiin khan Bawipa sunparnak kan pe ṭhan hna lai. Jesuh cu ka ti lai Bawi a si Bawi a si kan ti ṭhan hna lai. Thiang Thlarau cu kan um kan kalnak ah bawmtu le hnemtu a si bantukin Thiang Thlarau cawisannak zong kan ngei hna lai. Kan Pathian cu tiin kan dihlak tein Bawipa sunparnak kan pe hna lai. Kan Pathian cu kan Pathian cu kan Pathian cu kan Pathian cu Jesuh cu Jesuh cu Jesuh cu Jesuh cu Thiang Thlarau cu bawmtu a si. Thiang Thlarau cu Thiang Thlarau cu atu cu hnemtu a sinak kha sunparnak pe ṭhan hna u sih. Thiang Thlarau cu Thiang Thlarau cu Thiang Thlarau cu Thiang Thlarau cu tu a si ne cu thangṭhat ding a tlak a biak ding a tlakmi kan Pathian cu kan dihlak tein zapei biaknak he sunparnak pe ṭhan hna u sih. Atu caan ah cun Luka ṭan kan fale sin in kut le ke in Bawipa an thangṭhatnak caan salai kan dihlak tein zapei biaknak he kan sawm ṭhan hna lai. thazaang dihlak le ka ruahnak dihlak le ka nunnak dihlak zong Bawipa ca. Ka thinlung dihlak le ka kutke dihlak le ka caan ṭha dihlak zong Bawipa ca hman ka duh. Bawipa ka ruahnak, ka nunnak le ka thazaang nang caah hman dih ka duh. Bawipa ka caan ṭha, ka kutke le ka thinlung nang caah hman dih ka duh. Maw Bawipa. Ka thazaang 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 dihlak, ka ruahnak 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 dihlak, ka nunnak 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 dihlak, Bawipa ca. Ka thinlung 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 dihlak, ka kutke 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 dihlak, ka caan ṭha caan ṭha caan ṭha dihlak, Bawipa ca hman ka duh. Ka thazaang dihlak le ka ruahnak dihlak le ka nunnak dihlak zong Bawipa ca. Ka thinlung dihlak le ka kutke dihlak le ka caan ṭha dihlak zong Bawipa ca hman ka duh. Bawipa ka ruahnak, ka nunnak le ka thazaang nang caah hman dih ka duh. Bawipa ka caan ṭha, ka kutke le ka thinlung nang caah hman dih ka duh. Bawipa. Ka thazaang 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 dihlak, ruahnak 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 dihlak, ka nunnak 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 dihlak, Bawipa ca. Ka thinlung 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 dihlak, ka kutke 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 dihlak, ka caan ṭha caan ṭha caan ṭha dihlak, Bawipa ca hman ka duh. Bawipa. Kan fale zong Bawipa nih a thar in thluachuahnak pe chinchin ko hna seh. Zingka pasarih in pariat le cheu tiang hi hika hmun te ah a ṭan pawng in Pathian biaknak kan ngei kho i nan fale kha kaiter nan duh hna a si ah khan cun dawrhlun lei nan fale kai i duhmi um sual ahcun a hlan lio ka kaih ṭhing ah khan zingka paruk le cheu in motor in kan rak don hna. Macun U Ing lei Chin U Si lei kha Olive UPC biakinn hmai ah pakhat, Hluatdaw zung hmai ah pakhat, Ban zung hmai ah khan rak hnga in takhan zingka paruk le cheu in khan rak donnak kan ngei. Macun Harmon sang kha Susui pa te inn ah kan rak don hna i Leisan lei kha Pu Ingkung te Pu Sui Ling Thang te inn ah khan rak donnak kan ngei hna. Paruk le cheu ah mah khan nan fale kai a duhmi in rak um ah khan cun ka tein khan rak hngak hna seh law zingka pariat le cheu ah khan kan donmi hna kha kan rak thlah ṭhan hna timi kha vung chim ka duh. Atu cu Khrihfabu lei in a herhmi thawngthanhnak caan a si lai. Mah thawngthanhnak a dih in khan solo in Nomi Nemsian Hing sin in Pathian thangṭhatnak hla kha kan rak ngai beh te lai timi kha vung chim ka duh. Thawngthanh ding hi tampa keimah lawlaw gun dir tho lai. Dang a liamcia pawl kan thanhter mi than lomi zong um ca khan maw ka fiang lo zong cu si lai. Tuzing Pathian thangṭhat biaknak pup kan duh kan dih tikah maw hika church minister vialte cun zung staff vialte cun all department upa vialte le mino vialte maw kha nan ra tang ta lai. A biapi cu mai zarzar tani khi zanlei pahnih ah hi biak inn thar kan sakmi kha apnak thlacamnak maw program zong vialte kha man ding si. E mah ca herhmi rian ṭuan ding zong um ca khan nan ra tang ta lai timi kha Bawi Khrih min kan sawm duh hna. Cun zarhteni ah ma innthar pekchanhnak hi Bible zong a um caah khan pekchanhnak thlacamnak ap kha hau caah khan tuah ding si. Mah kha pahnih ah thok si lai maw? Pahnih bak ah mah hlan ah tu kan khua chan in nan theih cia bantuk a rannak in tuan a dih kha kan duh fawn caah khan caan man ten kan ra lai. I kan EAG member vialte kha pheisa kan in pek ti lai lo tu hi adang a thu deuh vei pawl kha pheisa lawng kan pek i mah hrim nan ra cio lai. Hi zong hi Pathian sinah lunglawmh bia chim ding si. Kanmah vei lawng a si loin nan tel cio hi a telmi saktu tawlreltu ṭawan laktu te a petu zong tampi kan i lawm i Pathian tu nih han thluachuah tampi kan pek ko seh. Cun zanriah zong dumṭinak kha kan nei colh fawn lai maw? I kan a ra pum lomi pawl kha kan member chung te nan theihmi khan vun chim chin u law ti kha kun chim duhmi si. Cun bylaw committee zong kha dang cu general meeting pi ah kan fehter na sinah tuah ding a vei pawl a ummi te kha hau caah tuzan lei pathum le cheu zung khan ah maw tonnak meeting neihnak kan nei ta lai. Zei ruang lah pathum le cheu kan ti ahcun zanlei pahnih pumh mino hruainak pumh kha um caah khan maw pumh lio ah meeting te na hei tuah lo ding ti kha um caah khan mah kha si. Cun Thaizing zanlei pali ah kan Khrihfabu chung Pu Hre Nawn a farnu nih maw kan aun thi an mui cang i kan bylaw zong um bantukin an nu a pa cun chuahpi unau zong tel a fa fanu fapa ti bantuk tel maw hi a chuahpi unau si. Cucaah cun pali thok ding si caah khan kan biakinn ma thei lomi kha pathum le cheu ah kan kan i tong lai. Motor zong um ko i tu driver zong siangluai zong cu kan khanh kha si cang i mawngtu zong um cang i a inn tu cu khika akhun pa tin pawng Agape Baptist khika lei deuh kha si mu mah inn kha si lai i mah cun kan tel cio lai, kan ra cio lai ti tayi na yi kha Bible zong ah Rom dal 12 15 zong um i ngaihchia mi ngaihchia pi ding, lawmhmi lawmhpi ding timi kha um cha khan maw mah kha kan tel cio lai ti kha vun chim duh. Cun. Atu hi kan biakinn thar hi sak ṭhan hau i Pathian sunpar liannak ding le thlarau tlau tampi tlaihnak taksa thinlung thlarau damnak a zei paoh maw hi kan biak zong am rau cang i a muat pah khika kan biakinn zung hoi na taman thalin chu vun tla pah bantuk khin um cang i cucaah cun chikkhat tein sak ding cu kan ti kho lai lo i ti. Upa nih kan ceihmi cu member inn kip ah thlacamnak kan nei mah rimrim telh ding thlacamnak ah telh ding maw philh loin cam peng ding tha ten kan sak khawhnak ding ah sumai lei ahcun pak ka parking kha kan nei lo cha motor lam hang ah ti lai lo atu zong ma ka hi cycle kai na zong kan tuah chung chang i kaltal ma ha tha ten sak ding sitting tampi dih ding khi si a tampi dih ding hoi ka chi a cheu nan ṭih sual na ma ti ka phang pai ka chim ngam ve lu keimah zong he a cha chun thlacamnak bakin maw number one thlacam peng nanmah personal thlacam zong kha philh lo ding maw i biakinn ngan in sak kha hau cang i ngan min ṭha ngai in kha sak hau i a si kho keimah ka duh ding ahcun kan thawngpang hi kai veimi kha a leng ah a chuak kho lo ding phun khi tuah sela ti zong khi ka duh pah mi khi um zei cun Pentecostal kan si tikah kan au khua ngai inn pa pawl zong hi ana zong si khat lei cun ti cun atu innthar kan sak vei pawl quarter hermi sak hi dih si cun kan sai kha ni pawl zong paisa zong kha khon cia cang lai khon cia si seh ti Khrihfa upa nih khan kan ceihmi si cang i maw e mah ti khan a hlu chung duh zong hlu kho si cun atu kuata thar di ri lomi chunglei sak i nan kam ciami zong kha ti pek khawh si kanmah minister chung zong khi a bikin cazi nu sin ah khan nuting sin ah khan pek cio khawh si hi a petu cung zong ah le thlacam kan bawmtu cung zong tampi kan i lawm. Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha hi vial ko in donghter. Nubu lei in kan vun thanh ve lai i kan hnulei zarh ah tikchin thlacamnak kan rak thanh bantukin khakha kan rak cammi kha tuzan 12 tiang kha a rak si lai i caan pek tein Khrihfabu caah thla camtu nan dihlak cung lawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih thar in thlua in chuah ko hna seh. I tuzan 12 in hin hmaizarh zarhkhat chung hi zeikhom sisehlaw thla i cam rih ko seh kan ti i zeicah ti si cun kannih Khrihfabu cu thlacamnak tel loin zeihmanh a tuah khomi kan si lo caah hin kan thlacamnak tu hi chap chin lengmang kan hau. Atu zarh chung hi nazi pakhat ah minung pakhat tete kan ti tikah a hrelh sualmi a philh sualmi zong kan um khawh men lai caah thaizing lei thok in cun minung pahnih pahnih lengmang khan kan vun tuah lai i khakha nanmah camṭem aa khatmi tete zong kha a si thiam ahcun ton khawh i zuam law zeiti si khom ah thlacamnak a cah lo ding kha ṭuanvo la cio ko usih ti kha zaangfah nawl kan duh ṭhan hna i zinglei 6 in 7 kha oh cukar hlan ah zan 7 in zingka 6 tiang hi hika mino pawl nih ṭuanvo kan lak piak lai i hika an pastor pa nih zeitindah ṭuanvo a phawt hna kan hngal lo i anmah te khan zan thla an cawn zong ah maw zeiti zong ah maw an rak i phaw cang men lai. Mino thlacam khotu kan ngeihmi hi Khrihfabu i kan thazaang, Khrihfabu thlarau kan thluachuah nganpi si i kan mino hna zong Bawipa nih thluachuah chin lengmang ko hna seh. Zarkhat chung khat khan cat lo tein anmah le umhmun cio tein thla an rak cam ve lai. Hi kan nih upa deuh pawl kha zinglei 6 in 7 kha keimah le siapa zam kan rak si te lai i 7 le 8 kha Pi Zung Nuam le Ramtin Parnu ka ti ko i Siathan a innchung nu kha zinglei 8 le 9 kha Alfat nu le Siamah Ngun Thai zingka 9 le 10 kha Sairat nu le kanu Van Sung nu 10 le 11 kha Pi Sung Nawn hika David nu le Pi Sui Ci Par 11 in 12 kha Lucy nu hika Lydia nu mu Lucy nu kha pahnih thum kan um caah Lydia nu le Pi Than Hem Zing kha rak si lai. 12 in 1 kha Pi Sui Dong le Siamah Simon Tial, Siamah Sasai. Pakhat le pahnih kha ka nu Khualpi nu le Siamah Tial Sui. Pahnih in pathum kha nu Hau Lian Dim le Edwin nu. Pathum in pali kha Za Uk nu le Nini nu. Pali le panga kha Steven nu le Pi Suan Cing Hoi an rak si lai i panga le paruk kha Pi Dar Ngen le Sia Khuk Pi nu. Paruk in pasarih kha Mary nu le Susui nu te khan an rak si te lai i zangfah tein hihi phawt ṭhan zong a har ngai i kan phone line zong a sin pit lo caah atu i min ka aumi te kha pum di tein vun tang ta ko law catlap tete kha kan in phawt hna lai. Nanmah ṭem le nan caan khan nan phit lai lo, nan phit sual lai caah khan zangfah tein tu i min ka aumi vialte kha nan tan ding ah nawl kan duh hna i ai pum kho lomi zong kha kan um kho men i ai awhtu ah amah he aa naihniam mi pawl zong nih khan catlap na kan lakpiak ding kha zangfah nawl kan duh hna. Cun hmaizarh thla ni nga October ni nubu nithum ni zanlei suimilam 3 pumhnak ah caan an tlaitu ah Alfred nu si lai i solo kha Joseph nu Mang Sung kha rak si te lai. Khrihfabu ca thla kan campiaktu ah Siamah Ṭial Sui a rak si lai i thawngṭha kan chimtu ah CBC kan siamah Siamah Ngun Ṭial Sui kha a rak si te lai. Cun hmaizarh in hin fangṭhuam an rak kholh cang lai i cu fangṭhuam an rak kholh pah in kum khat ah vikhat kholh lengmang mi nikhat nihlawh zong kha an rak kholh chih lai caah Pathian ram kaunak zohchunh tein nan rak pek ding kha vun nawl kan duh ṭhan hna. Thawng kan thanh khawhmi Bawipa nih tlinter khawhnak hnga ding caah thlua kan chuahpiak seh. Sile keimah ka rak dir ve lai i tunai ah kan nubu kan pastor nih a rak chim cang i amah he khan kan von i pehtlaih thiam deuh lo caah khan si i kanmah lei chambau a si i thlacamnak kan rak thiahmi tete kha hika hmun ah keimah hen kan nau le he tiin zan i thlacam dingmi tete rak thiahmi te kha keimah nih ka zun tein ka vun chim ta lai. Nazi 7 le 8 kha Stella le Abisak an si lai. 8 le 9 kha Aku le Lydia an si lai. Cun 9 10 kha Ahnem le Chinchin an si te lai. Cun 10 in 11 kha Philip le Peter an rak si lai. Cun 11 in 12 Joshua le Papu an rak si lai. Cun 12 in 1 kha Tabawi le Cungṭha an rak si lai. Cun 1 in 2 kha Jem le Ngun Ceu Lian an rak si te lai. A Ceu khan rak si lai. Cun 2 in 3 kha Joseph le David an rak si lai. Cun a 3 in 4 kha Biak Thawng Lian le Cung Vel an rak si lai. Cun 4 in 5 kha Biak Oi le Simon an rak si lai. Cun 5 in 6 dei lei 5 6 kha Lydia le Chinchin le Abisak le Aceu le Simon le Biak Oi mah nih khan vun i nolh ko usih Bawipa ram caah ti kha si. Mah vialte kha thaizan in te cu di khat zan in thlacamnak a riak dingmi kan nau le tete kha si. Bawipa nih kan fa kan nau kan mino hna zong thluachuahnak pe ko hna seh. Cun Pathian lamhruainak in lunglawmh biachimnak pakhat te kan vun duh i nizan October ni khat nizan zarhteni zing nazi 10 in Hakha Township IDP hruainak in a liam ciami ah Laitlang i pastor a rak ṭuanmi vialte ramthumnak lei a phan cangmi hna nih a zei bantuk a si ah atu kan Lai hritan a simi hika Lai a hlummi kan fa kan nau kan mino hna sinah hin ngandamnak lei thinlung lei i zohkhenh ning le pum i zohkhenh ning le zeitin in dah psycho sport kan i pek khawh lai timi tin nan te kha a vun kan tuah piak i a ṭha taktak, a ṭha taktak. Nazi 10 in nai 12 tiang a si i a kan cawnpiaktu hi Reverend Dr. Lalpek Lian, IBC i an senior pastor a si. Cun a pahnihnak ah Saya Abednego te si i CCU, Chin Christian University i saya a ṭuan liomi saya Abednego tiin minung pahnih an si i an cawnpiakmi zong Khrihfabu ah tampi kan i ṭhenhnempi i mino zong kan i lawm taktak i anmah nih zeizong vialte kha a rak kan tawlrel lawng si loin chuncaw kan ei hnga dingmi te zong anmah nih a kan timhtuah piak. Cu hlei ah mino rianṭuannak caah tiah tinghnih te zong kha laksawng a kan pek i Hakha Township IDPS rianṭuannak zong Bawipa nih thluachuahnak pe ko hna seh. An chungah lunglawmhnak tampi kan nei tikha hika hmun tein thawngthanh le lawmhnak biachim ka vun duhmi a si i cun a pahnihnak ah atu i kan senior pastor Reverend Cing Khan Dal nih a thanh cang bantukin hmai zarhzarh tani hika hmun Bawipa nih thluachuah a kan pekmi inn thar Bawipa sin apnak program te kha rak ngeih ding a si caah cacawn nithum ni nazi pahra in Khrihfabu i mino kan dihlak hlaremh dawh Bawipa sunparnak peknak rak ngeih ding a si lai caah cacawn nithum ni chun nazi pahra ah hika hmun te ah chuah khawh kan rak i zuam lai. Kan dih le nubu pumh si lai i kan ṭhenhem ngaingai lai. Ṭha ngaingai. Cucaah zeiti si hmanh ah cacawn nithum ni hlaremh cawnnak ah mino a um lai a hlummi a chuak khomi vialte chuak kho ding in hika hmun in Bawi Khrih min in vun sawm kan duh hna. Cun kanmah mino upa hna nih khua kan rak khan i lai kan rak rel bantukin cacawn nili zan in mino upa popo kha biakinn ah kan riak lai i cacawn ninga ni nikhat chung Bawipa mithmai kawlnak rawl ei ulh thlacamnak kha kan nei beh lai. Mino upa popo kha ahohmanh kan bau lai lo. Kanmah nih kan ceih cangmi kan khan cangmi a si caah a tlamtlin khawhnak hnga keimah bak biapi tu lio cun thla ka cam bak a hau, Bawipa mithmai ka kawl a hau timi lungput he mino upa vialte kha cacawn nili ni zan in kan riak lai. Cacawn ni nga ni chun ni tlak Bawipa mithmai kawlnak rawl ei ulhnak thlacamnak kan nei lai. Cuka zawn zong ah cun tel a duhmi i tel khawh ṭhiamṭhiam a si timi te zong kha hika hmun ah mino lei in lunglawmhnak siseh hmaizarh chung kan caan hmannak thlacamnak program tete thawng kan thanh khawhmi a si. Bawipa nih thawng kan thanhmi a tlamtlin khawh nakhnga kan dihlak thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa sunparnak ding caah Abraham Pathian timi thangṭhatnak la in si lai. Thank you. Fanu zong Bawipa na thluachuahnak pe chinchin ko seh. Thawng kan thanhmi zong a tak ram in kan tuah khawh nakhnga ding caah kan Pathian na thluachuahnak kan pek piak seh. Atu caan ah cun cheuhra cheukhat in siseh, thawhlawm in siseh, dum in a chuakmi Pathian sinah apnak caan si lai i hi caah hin Siaram peng nih apnak a kan ngeihpiak lai. Thawhlawm kholh lio ah no, fanu Nomi Van Ṭha Chin sin in Pathian thangṭhatnak solo kan rak ngai te lai. Caan hmangtu hnga ding Jesuh min kan sawm hna. Thla cam hna usih. Thangṭhat a tlak, biak awk a tlak, cawisan awk a tlakmi cungnung bik kan biak kan Pathian na min thiang kan thangṭhat. Tuzing sunglawi tukmi na thawh ṭhan zing ṭha ah na mi na fa hna simi nangmah thangṭhat kho biak kho ding i ka hmun ah na kan phakter caah na cungah kan i lawm. Maw Bawipa, hika hmun ah kan phak tikah nangmah sin kan hmuhmi thluachuah sunglawi Bawipa suingun chawva in siseh, dumchuak in Bawipa siseh, maw Bawipa steel arva in siseh, cheuhra cheu kan seh, Bawipa hika hmun ah na sinah kan rak put cang. Maw Bawipa kan Pathian, aw nangmah sin i pekchanhmi rimhmui rimthaw bangin nang nih kan cohlan piak ko tiah na sinah thla kan cam. Petu hna innchungkhar nunnak cung zongah maw Bawipa, nangmah sin a rami thluachuah luang liam cu nang nih ka va pe chin ko hna. Taksa damnak, kawhol khawhnak thluachuah pe hna law, maw Bawipa kan Pathian, hi hnu pin lei zongah nangmah sunparnak caah pe chin kho zungzal mi fanu fapa an si chin khawhnak ca zongah thla kan cam. Kan chaw kan zeizong vialte na kut hlan in thihnak tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan bia kan Pathian. Amen. Tuzing ka caan zongah amah thangṭhat kho dingin chan ṭha chan sunglawi a ka petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Ka sining ka hngalh timi si lai. Ka santlai lo ka si. Siseh Khrih thawngṭha tliktak ka hngalh hnu hin cun luatnak ka hmu. Awk sining ka hngalh, Satan hlennak cu ka zum ti lai lo. Dawt awk tlak lo misual bikmi ka si in ka ko. Siseh, Jesuh thawng lawng in ka sualnak ngaihthiam a si cang, ka sining ka hngalh. Sertu dawtmi ka si, Jesuh thawng lawng in. San lai lomi kan nunnak sullam a ngei. Satan hlennak cu ka zun ti lai lo. Dawt awk tlak lo misual bikmi ka si ka hngalh ko. Siseh, Jesuh thawng lawng in ka sualnak ngaihthiam a si cang, ka sining ka hngalh. Sertu dawtmi ka si, Jesuh thawng lawng in santlai lomi kan nunnak sullam a ngei. Ka sining ka hngalh, Jesuh thawng lawng in santlai lomi kan nunnak sullam a ngei. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Fanu zong Bawipa nih a aw le zai thluachuahnak pe chinchin ko seh. Dum i a chuakmi tisik an hna in siseh, pangpar in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, thawhlawm in siseh, biak Pathian biakinn thiang ah a rak putu nan dihlak Bawipa nih a thar an thluachuahnak in pe ko hna seh. Atu caan zongah mino hna sinin hlaremh dawh kan rak ngai lai i cu hlaremh a dih tikin Pathian bia in thazaang kan rak la beh te lai i tuni caan i thawngṭha kan chimtu hnga dingmi hi Reverend Zung Hre a si te lai. Cu caan hmangtu hnga cu kan dihlak tein kutbengnak he sawmnak ngei ṭi ṭhan hna u sih. Amen. Kan mino pawl zong Bawipa nih thluachuahnak pe chin lengmang ko hna seh. Thlacamnak ngei ta lai. A ṭha tukmi Jehovah kan Pathian hmasa bik ah na min thiang thang ko seh. Tuzing caan ah caan ṭha caan sunglawi na kan pekmi chungah kei na salpa zong hika mun a thawngṭha bia chim kho dingin caan ṭha caan sunglawi ka hmuh lawng si loin atu ah ka dir cang in na bia ka phuan cang lai. Thiang Thlarau nangmah telpinak um loin cun zeihmanh si kho lo caah keimah fimnak thiamnak chim ding zeihmanh ka ngei lo caah bawmtu Thiang Thlarau kan sawm i chimtu le ngaitu karlak ah Thiang Thlarau cawlcang ko tiah Jesuh min thla cam ba Pathian. Amen. Hallelujah. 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 Tuzing caan ah thawngṭha bia chim kho ding in lam aa kawntu Pathian a si caah hmasa bik ah Pathian min thang si ko seh. A pahnihnak ah thawngṭha chim ding in caan a ka sersiam piaktu senior pastor siseh rianṭuanṭu hawi dihlak cungah lunglawmnak tampi ka ngei. Pathumnak ah tuzing caan ah nikhua chiatnak le hi tluk i chiatlak ah Pathian bia duh ruangah a ra khomi nan dihlak Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Nan chungkhar ah Jesuh sin a rami daihnak nan cungah tlung ko seh. Luatnak nan cungah tlung ko seh. Lunglawmnak tampi ka ngei. Cathiang ka rel lai. Cathiang ka rel dingmi pakhatnak ah Hebrew dal linak cang 12nak a si lai. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Kap hnih har vainam nakin a har deuh. Hlang lak in a cheu khawh. Nunnak le thlarau an i tawnnak tiang hliah le thlik an i tawnnak tiang a cheu khawh. A cathiang kan relmi kan dihlak caah thar in Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Mah tiang kha hei si ko selaw pakhat rel ṭhan ka duhmi Johan Thawngṭha dal khatnak Cang khatnak in ka rel lai. Vawlei hi ser a rak si hlanah bia cu bia cu a rak um cang. Cu bia cu Pathian sinah a um i cu bia cu Pathian a si. Va, ka rel ṭhan lai. Vawlei hi ser a rak si hlanah bia cu a rak um cang. Cu bia cu Pathian sinah a rak um i cu bia cu Pathian a si. A cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ṭhan ko seh. Atu zing caan ah a tlangtar bantuk in chim ka duhmi cu Pathian bia a ṭhawnnak le a hmual ti si lai. I kawhol ka thiam chunmi kan hlan si ahcun Phia takhing in ho ka ba do bung daku kan ti lai cu. Phia takhing ho ka ba do bung daku a rian ṭuan a ṭhawn ning kha chim ka duh caah khan i a dang ka cu mirang holh tina cu ka chim ti lai lo a thiam lo ka thiam ha fon lo i vai mirang zong um lo ca mu kha atu zing i a tlangtar ka thinlung chungah a chuak ngaimi cu Pathian bia a ṭhawnnak le a hmual ti hi ka thinlung ah atu hrawng ah fak piin rian a ṭuanmi a si. Atu Bible ca kan relmi ah khan Hebrew a ngan pali a hme 12 nang ah khan Pathian bia cu a nung i a ṭhawng a timi Pathian bia a timi kha Jesuh Khrih hmuhsaknak a si. Hallelujah. Cu lawng si loin atu ka vun relmi Johan pakhat a hme pakhatnak kan zoh tikah vawlei hi ser a si hlan ah bia cu a ra um cang a ti caah cu bia a chim duhnak zong kha Jesuh Khrih hmuhsak duhnak a si. Le phundang kan chim si ahcun Pathian bia Jesuh Khrih le a bia kan ti lai maw cu a ṭhawnnak le a rianṭuannak a hmual kong kha atu ni ah ka chim duhmi si. Atu ni ah pakhat hnu pakhat in tampi a um lai i cu ahcun a chet panga te ka chim lai. A dang ka chim khawh lomi tampi um rih lai natein atu ni kaa timmi cu a chet panga te a tlangpi panga te lawng si lai. I Pathian bia a ṭhawnnak le a hmual nih zei bantuk rian dah a ṭuan? Zumtu hna kan cungah zeitin dah rian a ṭuan? Zei bantuk dah a kan pek timi kha atu zing caan ah a pakhatnak ah zeidah ka langhter duh ti si ahcun Pathian bia cu nunnak a kan hmuhsaktu ceunak a si lo ahcun ceunak ṭhawnnak a si. Hallelujah. Ka rel ṭhan si ahcun Pathian bia cu nunnak lam a kan hmuhsaktu ceunak ṭhawnnak a si. Salm 119nak 105nak ah kan hmuhmi cu Pathian bia cu ka caah meiinn a si i ka lam caah ceunak a si ti. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun zumtu hna kan nunnak ah Pathian bia cu kan caah meiinn a si i kan caah ceunak a si. Ceunak hi zeitluk in dah a ṭhat zohhmanh u. Hika hmun ah ren electric a vun ceu i atu i electric i ceu lo um selaw mui padup in kan i pum lai i zeitluk in dah a nuam lai lo. Ceunak nih a ṭhat zia, ceunak i hika hmun ah kan hmuh khawhmi minung nih serchommi electric nih hi tluk in ceunak a kan pek i asinatein zungzal caah an ceu zungzal kho lo. Kan theih khawh nakhnga Bawipa nih chawn kan pek piak ko seh. Electric hna cu mih caan a ngei, mui caan a ngei. Atu lio kan khua caan lam nga cu atu tu a mit lengmang. A te chia lo tukmi ah ai cang. Kum nga chung a ṭhatnak kan khansa ngaingai nain atu ah pupu pawl nih an vun cawlcang hnu ah hin mei cu a sinpi ti lo. Rawl zong kan chuang kho ti lo. Gas a ngei lomi lebang caah cun mei holh in rawl chuan a si. A sin a pi lo. Ka chim duhmi zei a si? Asinatein kannih nih kan hmuhmi atu Pathian bia cu a zungzal in a ceu i zeitik hmanh ah a mit bal lomi ceunak a si. Cucu Jesuh Khrih a si. Hallelujah! Nangmah le keimah cu Jesuh Khrih a ngeitu kan si caah a zungzal in a ceu dingmi kan si fawn. Hallelujah! A tanglei ah Johan ngan pariat 12 nak ahcun Jesuh nih hitin a ti. Kei cu vawlei ceunak ka si. Keimah aa ka zummi paoh cu nunnak ceunak an hmu lai i mui lakah an vai lai lo. Hallelujah! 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 A ṭha tuk ee. Kha zawn te ka duh tukmi cu keimah ah ka zummi cu nunnak ceunak an hmu lai pakhatnak. A pahnihnak ah mui lakah an vai lai lo. Ni caan ah Jesuh Khrih ngeitu kan si i a ngei rih lomi nih atu zing caan ah a ngeimi lawng te nan si lai tiah ka zum caah Bawipa nih chawn pe ko hna seh. Jesuh Khrih a ngeitu hna nunnak ah cun vawlei atu lio kan khua caan vawlei cung thawngpang ṭhalo phunphun ral atu ah cun Jesuh i a chim chungmi bia hi a tling cang i ram khat le ram khat do thawng hi kan hna nih a thei lengmang i ṭihnung in vawlei cungah ram khat le ram khat i tlernak thawng kan thei lengmang. A hlan ahcun kan hna nih a theih natein atu ah cu kan ram ah hiti hin rai le ral nih a kan den i atu ah mi cheukhat caah cun um thiam lo ṭhu thiam lo lungretheih vansan in nun ṭian i a ṭianmi zazat thi ṭian i a ṭianmi zazat tampi kan ram chungah thil aa cang. Umnak inn le lo a ngei ko natein umnak inn le lo ngei lo in ram chungah hmongtang ah a tli a zam i ei awk din awk ngei lo in a ummi an um i cu hmanh ahcun zawtnak fahnak nih a tlunh hna i lungretheih vansang ngaingai in a ummi hna an um. Cu hna pawl muinak nih a khuh hna kan ti lai cu. Le atu lio kan ram nih kan thinlung a muiter caan a si i kan ruahnak zong hi a muiter i Ni caan ah cheukhat cu hi muinak nih lungretheih vansannak in kan i Laitlang ahcun hi kan ram ṭhat lo ruangah ei awk din awk ngei lo ruangah cun mah lam ah i thah a nawnnak cu thawngpang kan thei hraw lo natein Kawlram lei thawngpang zeimawzat kan theimi cu ei awk um ti lo ruangah din awk um ti lo ruangah hi tin kan ram bawipa ruangah an thinlung a mui tuk cang i a ceu khawh ti lo tikah anmah le anmah i thahnak tiang a chuak i lai nawnnak tiang a chuak i thil firnak tiang a chuak. Asinatein atu kan vun relmi ah khan keimah a ka zummi cu nunnak ceunak an hmu lai i mui lak in an vai lai lo ti. Hallelujah. Cucaah nangmah le keimah cu Ceunak mi Jesuh Khrih a ngeitu kan si caah muinak cu kan cungah a tlung ko lai. Muinak nih a kan zel ko lai. Sihmanhsehlaw muinak nih a khuh khawhmi fanu fapa kan si lo. Hallelujah! Muinak cungah a dir khomi fanu fapa kan si. Hallelujah! Hallelujah! Kan zapi te Jesuh min kut beng ta ko hna usih. Bawipa nih sual pe dih ko hna seh. Zei ruangah muilak chungah a vak vai sawh men ding zumtu fanu fapa kan si lo. Zei ruangah Jesuh ceunak a ngeitu kan si. Hallelujah! Hallelujah! Cu ruangah cun dakaw David nih Salm 123 nak sorry Salm 23 nak cang linak ah khan zeitin dah ti a thuk bikmi muinak hawrkuang chungah khin um hman ning law Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo. Zeicahtiah nangmah cu ka sinah na um a ti. Hallelujah! Hallelujah! A thuk bikmi muinak chung zongah hin na um caan um ko lai. A thuk bikmi hawrkuang chung zongah na um caan zong um ko lai. Sihmanhsehlaw cu chungah cun Bawipa Jesuh cu ka sinah um, ka chungah um ti kha fian ahcun ṭih awk um lo. Hallelujah! Kan sinah um zungzalmi Immanuel Pathian cu muinak chung kan um zongah kan sinah ummi Pathian a si. Hallelujah! Paul zong kha lamkaltu ngan pakua ose lamkaltu a ngan pakua a me pathumnak kan zoh tikah Paul zong ceunak Jesuh Khrih he an i ton hlan ah khan vawlei cungah a fim a thiam a sining in zoh tikah catang sang a si caah Paul hlaw ngaingai in a um i Khrihfabu hremtu ah aa tel i asinatein Damaska i Khrihfabu hrem ding in a kal lio ah ceunak Jesuh nih a kah hnu in a nunnak ai thleng ciammam i vawleicung apostle ṭhabik ah Bawipa nih thluachuah thluachuahnak a pek. Hallelujah! Hallelujah! Cu cu tikah muinak chungah a vai kho ti lo. Zei bantuk harnak a ton zongah, zei bantuk a cungah thangchiat mualphonak, soiselnak, a phunphun harnak a ton zongah khan a zeihmanh a poi ti lo. Mui lakah khan a vai kho ti lo. Filipi ngan pali a meh hlei thumnak ah Paul nih a chimmi bia zeitin dah ti? Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin zeizong vialte ka tuah khawh ko hna ti. Hallelujah. Ka tawn khawh ko hna e ti. Uca tuzing caan a dawtmi zumtu le dau hna online thawngṭha bia ngaimi kan si ah hika mun ngaimi kan si ah Pathian fanu fapa kan si caah Khrih ngeitu kan si caah kan cungah harsatnak muinak a caan caan ah vun ra ko hmanh selaw ceunak Jesuh a ngeitu kan si caah ṭhawnnak kan petu Khrih thawngin zeizong vialte tawn khawh ding tu hi thla cam u silaw i hmaithlak ko hna usih. Hallelujah. I atu zing ka chimmi chungah hin zumnak in tlawmpal te vun kir ṭhan ta ning law atu ka chimmi vialte hi zumnak in kan cohlang dingmi zumnak in a thar in thazang kan lak ṭhan dingmi lawngte a si. Na zum ahcun atu zing caan ah Bawipa na cungah rian a ṭuan lai i na chungah na ṭi na phanmi vialte chungin an chanchuah lai i ṭhawnnak an pek lai. Hallelujah. Zeicahtiah Pathian bia cu ṭhawnnak ngei cu. Pathian bia cu kan damnak si cu. Pathian bia cu kan luatnak si cu. Atu ah ka vun chim thluahmah rih lai. A pahnihnak ahcun Pathian bia cu khamnak caah ṭhawnnak hmual a si. Pathian bia cu khamnak caah ṭhawnnak hmual a si. Pathian bia cu kan khamnak caah zeitin kan ti lai? A dang in kan chim si ahcun khamnak a kan petu, nunnak a kan petu ṭhawnnak a si ti zong in ti khawh a si. Kolos a ngan pan hi a hme 14 nak ahcun kan sualnak le kan palnak vialte cu a chungah a ummi upadi vialte he khan a hrawh dih cang i a ti. Hallelujah. A hrawh dih cang i amah le amah kha vailamtah ah aa khenchihnak thawngin kanmah dawntu si ti lo ding in a hlonh a ti. Hallelujah. Kanmah dawnkhantu si ti lo ding in kan sualnak le kan palnak vialte kha i phuhrunnak um ti lo ding in kanmah kan caah sual i phuhrunnak a kan ngeitertu si ti lo ding in a hlonh. A ṭha tuk ee. Hallelujah. Cucaah khamnak hmual cu vawlei cung i a ṭhawng bikmi khamnak cu zeidang a si lo Bawipa Jesuh Khrih khamnak lawng a si. Vawlei cung kan hmuh khawhmi khamnak kan timi thong a tlami maw, minung pakhat biachim kho nih maw, zei nih maw, a rummi nih maw, vun chuah cu chi khat caan chi khat i caan khate ca lawng a si. October thla zar khat na khan ruahlo pi in thong ka tla ve i a kan chuah. Atu ah hin duh paoh in zan ah vak ning law an ka tlaih ṭhan ko lai. Jesuh Khrih i a kan khamhnak cu cu bantuk menmen a si lo. Zungzal caah. Hallelujah! Kan sualnak hrim kha dawntu si ti lo ding a hlawnh cang ti Bible nih. Hallelujah! Hallelujah! A hlawnh cang. Cu ruangah Paul nih aa fian tuk i zeitindah ti kan ti si ahcun thawngṭha hi ka zahpi lo. A zummi vialte caah cun khamnak hmual a si ti. Hallelujah. Hallelujah. Thawngṭha hi ka zahpi lo ee. Zeitluk dah ṭhawn thawngṭha hi. Vawlei cung ah a man bikmi cauk hi hi Pathian bia Bible cathiang hi a si ee ti si. A dang ca paoh hi cu voikhat an rel i rel ṭhan huan a um ti lo ee ti si. Hlawt lengmang a si an ti. A rel huammi zong cu voi hnih voi thum aa nawh ṭhanmi cu ṭak zong cu an um ko hnga. Nungak tlangval tuanbia cu ṭak ta ka cu mu. Voi hnih voi thum na aa nawhmi zong um len ve ko lai. Seu in sami cu mu. Asinain kai chim duhmi cu hi Bible cathiang hi vawlei cungah a man bikmi zong si i vawlei cungah thawngṭha vialte lakah a karh bikmi cu Khrih a kan khamnak thawngṭha hi a si. Hallelujah. Atu ni tiang vawlei cung a karh lengmang i zeitik hmanh ah uai ni a ngei bal lo. A par zungzal ko. A dang vawlei cung i muidawh kan timi hna le minta mintami pawl zong an awi i an ṭil thluahmah an tla thluahmah. Asinain Bawipa Jesuh Khrih khamnak thawngṭha cu a par chin lengmang, aa dawh chin lengmang. Hallelujah. A thawngṭha lawng aa daw lo, nangmah zong kha Khrih a cohlang mi sa naa daw chin lengmang ve. Cucu au thawng in Jesuh Khrih thawng in. Jesuh Khrih thawng in cu ruangah mithiang kan si. Jesuh Khrih thawng in ni caan ah a ṭhawngmi kan si. Jesuh Khrih thawng in a dammi kan si. Jesuh Khrih thawng in a luatmi kan si. Hallelujah. Hallelujah. Ti ka vun pa ta ko la zangfahnak tein. Cu lawng si loin Bawipa Jesuh Khrih a khan a kan khamnak cu zeitluk dah a ṭhawn a pahnihnak langhter ka duhmi cu Hebrew a ngan pakua a meh 14nak ah Khrih nih thlam chungah a va kal i zungzal ca za ding in hmun thiang bik chungah a va luh tikah ti. Cawfa thi siseh, meheh thi siseh aa put lo. Amah thi thengte kha aa put i a kan nawlpiak. Hallelujah! Hallelujah! Jesuh Khrih nih zungzal ca za ding in a ti. Caan khate ca ti lo, zungzal ca za ding in. Hmun thiang bik chung a va luh tikah cawfa thi seh meheh thi seh saram thi paoh zeihmanh aa put um lo. Amah thi thengte kha aa put i zungzal ca za ding in khamnak a kan serpiak. Hallelujah. Cu ruangah dawtmi zumtu lo hna, nangmah le keimah kan van a ṭhatnak cu Jesuh Khrih hi a thar in vailamtah ah thih ṭhan a hau ti lo. Vailamtah na caah thihmi kha zungzal ca a si cang. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih kan pek piak ko seh. Korin kua khat ngan pakhat me le riat nak zongah vailamtahnak i Khrih a thihnak kong hi ti a tlaumi caah cun pakpalawng bia a si. Kham lio lemang mi kan caah cun Pathian ṭhawnnak hmual a si. Hallelujah. Cu khamnak cu a sunglawi tuk hringhran i zei a rel lomi caah cun hmual a ngei lo na tein zei a relmi Pathian fanu fapa nangmah le keimah kan caah cun a ṭhawng tukmi khamnak hmual a si. Ti hallelujah. A pathumnak ah cun a tling ka vun ka vun tli thluahmah ko lai mu. A pathumnak ah cun Pathian bia cu damnak a kan petu ṭhawnnak a si. Hallelujah. Matthai ngan pali hme ko le li na khan Bawipa Jesuh Khrih cu ti Galilee ram le Syria ram ah khan aa chok i thawngṭha a chim i zawtnak le fahnak a phunphun kha a damter hna ti. Zawtnak le fahnak a phunphun kha a ti caah zawtnak fahnak ah hin phunkhat te lawng um dawh a si lo hi. Dam lonak ti hi a phunphun um dawh a si. Thinlung, taksa, thlarau dam lonak phun thum chungah hin a dang thinlung dam lo hi tampi aa tel chih tiah keimah nih ka hmuh. Le thlarau dam lo kan timi hna cu a hrin ṭhan lomi kha an si ko lai i asinatein thinlung dam lo timi hi tuzing caan ah tlawmpal te chim ka duh i thinlung dam lo timi hi a thlarau a dam ko natein a thinlung a dam lomi hi ka hmu lengmang hna. Kan theih khawh nakhnga Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Cucu zei pawl dah an si? An thlarau a hrin ṭhan kho natein thinlung a dam lomi pawl cu zei dah si? Pathian rianṭuantu kan si ahcun a pakhatnak ah thawngṭha ka chimmi hi keimah ka chimmi a ṭha bik. Keimah Pathian nih a ka hman bik. Keimah hi Pathian aw ka thei bik. Keimah hi keimah tinak lawngte dam lonak kha an thlarau cu a dam ko natein atu lio ah ka mitthlam in ka soi leng thawngtha bia chimtu ni ca evangelist kan sia pastor kan sia keimah tel chin mu a caan caan ahcun i porhlawh ko nak te hi kan thinlung ha um theo tawn i cucaah a dammi kan lo nak te kan rak dam lo ee. Cu zong cu dam kan herh bakmi si. Thawngṭha kan chim, thlarau tlau tampi kan tlaih, asinatein ni caan ah thlarau hakkau kan ti lai maw? Thlarau hakkaunak kan ngeih tikah kanmah kan si bik, kanmah kan ṭha bik, kanmah kan Khrihfabu ṭha bik, bik lawngte kanmah leikap i i porhlawnak tampi um lengmang. Atu lio Pathian rianṭuantu cheukhat zong khuachia pakhat an ṭhawl le mi pakhat sin i khuachia ummi ṭhawl le cangka tein khuachia cu ka cun ka ṭhawl ti kha a chuak lengmang. Cuka hmun ah cun khuachia cu za ka ṭhawl ti kha a chuak lengmang. Ni caan ah Bawipa thawng in Bawipa zaangfahnak in cuka ah cun mizaw an dam ti si loin bia kan chimmi biafang zong hi a tam u cu mu a za a mi zapi ka ti lo minung pakhat pahnih cu kha bantuk in khan porhlawtnak kan hman i a dang Pathian rianṭuantu hna i thawngṭha an chimmi khi khayu kan saih ti lo. Kanmah kan chimmi thawngṭha cu mi nih ngai hna seh ti cu kan duh ngai na tein bulpi cung i mi thawngṭha vun chim ding cu a ngaih kan fuam ti lo. Kanmah nakin a niam deuhmi ṭuṭak nih pulpit cung vun dir i thawngṭha bia ngaih cu kan i harh ngaingai cang. Kan dam lonak phun khat si. Dam u sih. Hallelujah. Hallelujah. Dam u sih. Bawipa nih ka caah zeidah a tuah lai? Atu zing caan ah hin hi kam a rami vialte ka chim tawn ṭheomi thawngṭha chim ka tin caan te i ka chim tawn ṭheomi cu biakinn na rat tikah hin lungthiang tein na innchungkhar i piatna na ngeimi kha chia ta law Bawipa na fu taktak si ahcun naa lawm ko lai. Hallelujah. Bawipa ton ding na rat si ahcun naa lawm ko lai. Bawipa thangṭhat ding na rat si ahcun na thangṭhat ko lai. A cheu cu Bawipa thangṭhat ding kan ra lo. Biakinn ah hin ṭhut ding ah le zeidah ti bantuk zapi kan si lo mu kha bantuk khan kan um ṭheo tawn caah damlonak phunphun nih a kan tlun i inn lei kan ṭin tikah cun thinlung damlonak he mi sawinak le mi thangchiatnak he inn ah kan ṭin. Dawtmi zumtu lo hna, atu i ka vun chimmi te ah khan cu ruangah cun damlonak a phunphun um i atu thinlung dam lo atu cu Pathian rianṭuantu kong ka chim cu mu. A pahnihnak ah thinlung dam lo ruangah zeidah a chuak? Chungkhar an thinlung dam lo ruangah nu le va ai ṭhenmi tampi an um i mah lam ah aa tha aa nawnmi tampi an um. Bawipa Jesuh Khrih tel lo in cun vawlei ah hin damnak um lo. Naite tini zong ah kan theih mi atu aa peh ngai cang hi mu. Mah lam ah aa thahmi aa peh ngai cang. Bombay ah atu naite ah kan ka rel khawhmi pakhat ahcun min tami nu pakhat kha hri in aa ok ve i le a chimmi cu vawlei ah hin hnangamnak lunglawmhnak timi ka hmu kho lo. Ka thinlung chung si vang cu ruangah keimah le keimah hrin kaa thlainak si tiah ca tial ti si. Zeidah ka chim duh ti si ahcun atu tan ah hin Pathian damlonak a phunphun Bawipa Jesuh Khrih nih a damter hna kan ti tikah damlonak a phunphun ti caah kha ah khan damlonak hi phunkhat lawng um lo i zawtfahnak hi phunkhat lawng um lo i a phunphun um tinak si. Cu vialte a damter khotu cu vawlei dawk ṭha si loin kan Bawipa Jesuh Khrih lawng nih a kan damter khawh. Hallelujah. Na ruahnak a thiang lomi kha Bawipa Jesuh Khrih a thiang thlarau lawng nih an damter khawh. Na ruahnak a ṭha lomi kha Bawipa lawng nih an damter khawh. Na doctor va pia lawng dam kho lai lo. Kan thei khawh na Bawipa chon kan piak ko seh. Kha doctor vawlei sibawi ah va ku law kha na thinlung dam lonak na lungretheihnak kha an i thlop kho lai lo. Na taksa dam lonak tu cu zeimawzat cu an i thlop kho lai i an in damter kho ko lai. Sinatein damnak taktak zong kha an ngei hlei fawn lo. Thinlung lei zawtnak chim cu an in damter kho lai lo i i uahnak porhlawtnak ti bantuk hi cu damter kho ci hrimhrim vawlei dawtha hrim nih damter kho ci si lo. Bawipa bia lawng nih an damter khawh. Hallelujah. Cu ruangah cun atu ah hin a bia kan hmumi cu Bawipa Jesuh Khrih lawng damtertu a si caah zawtnak le fahnak phunphun a damter khotu cu ni ni caan ah Bawipa Jesuh lawng lawng a si. Ha ka lung a chuak ngaimi cu nang na dam lonak vialte khawi ah dah na kalpi lai? Camthiam le sitra phuntling maw an si hnga? Camthiam le sitra phuntling sinah lungdong ciami zong Nazareth Jesuh min in an dam dih cang ti. Hallelujah! Hallelujah! Ni caan ah vawlei zawtnak thinlung a phunphun zawtnak kan timi vialte hi doctor sibawi a lungdong ciami sitama le khuachia tuah thiam doih ei a thiammi hna sin i lung a dongmi hmanh kha Bawipa Jesuh a fumi cu damnak an hmu ti. Hallelujah! Naaman ralbawipa zong a damnak kha Pathian bia a si. Hula ka vun kir ṭhan lai. Pathian bia a si. A tawinak kan chim si ahcun Naaman ralbawipa i a damnak kong kha a tuanbia cu kan bai hat dih cang caah a tawinak ka chim lai. Elisa sinah kal i Jordan tiva ah voi sarih van himh tiah a ti. Jordan tiva ka damnak si loin voi sarih timi Pathian bia ka damnak a si. Hallelujah! Hallelujah! Cu ruangah cun Pathian bia cu kan damnak a si. Pathian bia cu kan luatnak a si. Pathian bia cu kan pianna vialte chung in a kan luatter khotu Pathian bia ṭhawnnak a si. Hallelujah! Isaiah 53 a hme panganak. Ka chim cia bantuk in zumnak in na cohlan si ahcun atu zing caan ah zawtnak a ngeimi zong Bawipa ṭhawnnak na cungah a lang lai i na dam lai. Hallelujah. Cucu zeitindah kan hmuh? Ha in cu kan sual ruangah a si i tungnak a hua cu kan ṭhat lo ruangah a si. A inmi dantatnak in luatnak kan hmu i an tuknak vual in damnak kan hmu tiah Isaiah nih a ti. Hallelujah. Bawipa Jesuh Khrih vailamtah i a thihnak cu nangmah le keimah sual ruangah a si i an tuknak hma inmi le ama vual cu nangmah le keimah kan damnak ding caah a si. Hallelujah. Hallelujah. Atu zing ah senior kan pastor pa nih Bawipa thi le sa kan pek lai. Hi vailamtah i Bawipa thi le sa a thletmi hi na zum a si na caah damnak si. Hallelujah. Hallelujah. Atu ah na zawtnak i tong Bawipa nih damnak an pek lai. Ka phuan saw lo. Hallelujah. Bawipa thi le sa na hman tikah na zawtnak i tong Bawipa nih damnak an pek lai. Zeicahtiah Bawipa thi cu ṭhawnnak a ngei. Bawipa thi cu a kan luattertu a si. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa ṭhawnnak nan cungah tlung ko seh. Naaman ralbawipa cu Jordan tiva ah voi sarih ah hnim thiang tein a taksa a sining nakin a let tampi in ngakchia taksa bantuk ah Bawipa nih a thlen. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A palinak ahcun Pathian bia cu thinlung thlarau daihnak petu ṭhawnnak a si. Johan pali a me 27nak Jesuh nih daihnak kan chiahtak hna. Keimah daihnak kan pek hna, vawlei nih an pekmi hna bantuk a si lo. Keimah daihnak hrimhrim kha kan pek hna.